Khowai Tulasikhar amchai Pholka kamingni lukurokno thangwi Baigoti Microfinance NGO rok borok komol kutung masini jorao thangwi bagwi kha, tai cherai bwsarokni chumjaknai ri kutung, gonji kutung, suit abo hairok thangwi bagwi kha Baigoti Microfinance NGO rok. O chuba thani o manbaikha Pholka kamingni Riyang dophani takhuk tai bukhuksong tai Pholka kaming amchaini no Dasling parani Tiprasa takhuk tai bukhuksong borok bo manbaikha. Totally rijak kha 85 nukhungno rijak kha komol kutung. Baigoti Microfinance ni borom gwnang Birchandra Debbarma ni twidelmung bai tini Riyang Pholka kami o thangwi komol kutung tai cherai bwsani ri kutung bakjak kha. Abo haino kisa thangnai sal swkango bo Ujon Moidan o thangwi Tiprasa rokno bagwi kha hinwi koktwma saimankha, phiyaba tabuk bwskangni salogo teibo chubamung chubanai kok sakha borom gwnang Birchandra Debbarma. Baigoti Microfinance ni borom gwnang Birchandra Debbarma no khobwi tai kwbangma NGO rok bo thangwi manjak kha o komol bagwi chuba thani o. Naitongdi choya karwi puila chini paitha jora chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili no. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Tini ni je norok o Pholka kami o, je tini norok ni kaisa je chubamung, lukurokno chuba phaimani, nokni microfinance ni hoite. Norok ni bobo hai khe abo chubamung ba oro kebo o je nokni chuba thani o kwrwngjak tora tong rajnitik bodol eba rajniti bai kwrwngjak tong, abo hai rokno khe sai khna sa. Naidi chini Baigoti kuno rajniti dol bai jogajog kwrwi do. Hai khe chwngno tini oro chubanai jara dol borok bo kuno rajniti dol ya. Oro Thakur Prabhat Chandra Rai Memorial Society chwngno chubakha o kam khlaitani. Hai khe Sibani Rai, bo khai AG office ni retired borok. Hai khe Art of Living Agartala sakha. Hai khe Ratna Kishore Debbarma, bo bank o chakri khlainai, borok chubakha, bektigoto bhabe do. Hai khe oro rajniti ni kono kichu kwrwi. Hingke sir, norok tini je oro je nokni microfinance no hoito je lukurokno je ri kutung bakjakmani, bwswk family rokno bakjakha abo? Tini to naidi 85 poribar no chwng bakna hwnwi target khlai tongkha. Abo ri tongo abo. 85 poribar no ri tong. Hingke je sir, norokni sinimung hwnkhe? Ani bumung to Birchandra Debbarma, ang Baigoti ni Managing Director. Hai khe oro teibo phainai tongo, Thakur Prabhat Chandra Rai Memorial Society ni Secretary tongo, Gautami Rai. Hai khe Vice President tongo Prantish Chiran. Hai khe Art of Living ni theke tongo Bishu Debbarma. Hai khe Bapi Chowdhury tongo, Sumila Debbarma, teibo tongo. Hai khe ani Baigoti ni jara samung tangnai, borok aat jona tongo oro tini logi o. Sir, tini Pholka o simi da rijak na kubuni thairogo bo da mo hai khe nokni je Baigoti ni hoite ba nokni Na, kaisa tini oro simi no, kubun jaga ya. Mane kubun jaga rok bo da rijagwi da tong? Kubun jaga chwng rikha, jemon thanai 23 tarikh o chwng Ujan Moidan o rikha. Aro 60 poribar no rikha chwng adino. Hingke tini hingke paithak o je Pholka kami o. Tiprasa Riyang miliwi no rijak kha na? Thik ache sir, do hambai. Mani norok bo bahai ma tongkha? Chwng hamjakha, belai no tongthokjakha, naithok kwchangma, kwchangma jora baksa ba kwrwi bo tongo. Paimaya tongo. Khoroksa bwsa ridi, tei khoroksa sabo. Hamjakha, naithokjagwi chwngno rikha. Hamjakha. Teibo belai belai khe Khumbajoini keha. Dorma, nwng la phaidi di. Dorma. Chwngbo khaphuru norokno belai tongthokha. Tei borokno norok bo baithang hambai yapharnai. Borokno teibo bosi kwtal phaikhe teibo omo hai teibo khe chwng kha kao ta. Nini mung khe? Ani mung khe Debarani Reang. Sakadi bobo hai ma tongkha norok tini microfinance ni sir song norokno tini phaiwi je mo hai khe komol kutung bakhoimano masing jorao. Kaham no ma tongo. Kaham no. Borokno tabuk norok bahai rok hambai rwnai. Cherai rok ni ri oro tongo. Oh. Khe norok khakchang kha na? Khakchang ma tongo. Nini mung kai? Ha? Oh. Norok tini komol manmani sir songni phaimani bobo hai ma tongkha? Kaham no ma tongkha. Kaham ma tongkha na? Borokno norok tabuk hambai rok bobo hai yapharnai? Abo to saimaya ta, kaham. Borok kho kaham no yapharnai, hingke chwngbo kaham no yapharnai. Kaham na. Mo hai khe kebra norokno masing jorao mo hai khe ri kutung rok bak phai? Wngko tabuk to bak ya baluk kha, tabuk atwi phano sir song bak phai kha, taklai. Oh. Taklai khe sir song bak phai kha ta? Sir song bak phai kha. Hingke ta borokno norok belai hambai rwo na? Hambai rikha. Acha to. Nini mung kai? Kajoroti Reang. Oh, to. Kaka norok tini komol manmani oro je microfinance ni je sir song phai norokno je komol rok bak phaimani, norok bo bahai khakchangma mankha? Belai hambai wngkha, belai khakchang kha chwng. Jari kwchangmani, tabuk kwchangmani jorao bok bok phaikha, onek chwng khakchangma wngkha, hambai phaikha bokno. Taklaini o bisi o je mo hai khe norokno kebo da bak phaikha masingni jorao? Bak phaiya kho. O sir songno puila na? Hingke nwng tini komol kutung manmani twi nai tabuk belai khe hamjak kha. Hamjak kha, ba khakchang kha, belai se khakchang kha. Nokni kamini borok rok bebak no manmaio na? Ma pai kha sir. Manya kwrwi na? Manmaio. Joto ma pai kha. Hingke tak sir songno le nwng hambai rikha na? Hambai belai no. Tebo mo hai kheno, hambai. Tebo mo hai kheno chubai tongthok. Chubai tongthok. Joto kami ono na? Joto kami, joto. Machaya maliya bok chubai tongthok, teibo chubai tongthok. Nini mung hwnkhe? Muktiram. Muktiram Reang. Reang. To hambai. Bobo hai ma tongkha tini microfinance sir songno komol jeri phaimani. Tamung nani ko hamjak kha ta chwng. Hamjak kha. Kwchangma somoi ba. Chubna rok hamjak kha ta. Mo hai khe norokno kebo bak phaikha? Kebo bak phaikha mo hai khe norokno? Kaisa bak phaiya kho. Bak phaiya kho. Tini no puila mano na? Hingke tini belai kheno khakchang kha. Masing jora mo hai khe chukya wng tongmani jorao ri phaimani bagwi. Nini mung hwnkhe? Ha? Belarani. Debbarma. Sakare bobo hai ma tongkha nwng komol kutung manmani? Hamjak kha. Mono puila mano na? Agi rogo kebo manya kho mo hai khe norok? Hingke norok tabuk sir songno le bobo hai hamjakmung rok riyanai hambai rok? Mane teibo kubun jaga bo mo hai kheno riwi tongtho, kwrwi nukhungni borok, chukya rok wng tong. Nini mung hwnkhe? Ha? Bujiya? Oh, do. Sakar dara nwng komol manmani bobo hai rok khakchang kha? Kaham no na? Oh, agi rok ma mankha nwng? Mano puila mano na? Nini mung hwnkhe? Oh, do.